La vieja colorada tiene el cuerpo oblongo, alargado y ovalado y comprimido, cubierto con grandes escamas con el borde un poco más claro, con una sola aleta dorsal de altura homogénea, con las aletas pectorales cortas y la caudal redondeada. Cabeza en forma cónica, con ojos pequeños situados en la parte superior. Dientes soldados en 4 placas dentales, 2 por cada mandíbula, que motiva la comparación con los loros, por la apariencia similar a la de los picos de estos. La vieja colorada vive en fondos rocosos o semiarenosos, en zonas cubiertas de vegetación próximas a la costa, incluso entre fanerógamas marinas como la posidonia. Se suelen encontrar sobre todo en los primeros 50 metros de profundidad, aunque pueden llegar incluso hasta los 100 metros. Por la noche se refugian en las oquedades entre las rocas. Toma el alimento raspando las rocas con su formación dentaria tan especial. A la altura de las branquias y después de la boca poseen unos huesos faríngeos, que forman un sistema que actúa como un molinillo, de manera que cuando el alimento lo atraviesa es finamente desmenuzado. Se alimentan de las algas incrustadas sobre las rocas, sobre todo de Cistoseira, y de los invertebrados que se encuentran asociados a estas algas. También se pueden observar alimentándose de los epífitos que se encuentran sobre las hojas de Posidonia. El estudio de los contenidos estomacales determina que este pez es omnívoro, ya que en estos se encuentran tanto algas como poliquetos, moluscos y crustáceos, y siempre una gran cantidad de arena. Es por esto último que esta y otras especies que forman esta familia son conocidos como responsables de la erosión del sustrato rocoso o coralígeno y de la formación de la arena fina. En el Mediterráneo, la época de reproducción se da entre julio y septiembre, formándose pequeños grupos territoriales y también bancos con un mayor número de individuos, aunque no territoriales. El desove se ha observado mayoritariamente en parejas, pocos registros de manera grupal. Los machos muestran testículos secundarios, lo que indica que como juveniles sus gónadas desarrollaron ovarios. Ocurre un cambio de sexo prematuro en estas hembras inmaduras, diferenciándose estos en testículos funcionales. Las hembras poseen un ovario con desarrollo asincrónico, típico de las especies que se reproducen varias veces durante la época de reproducción.